Royal Enfield gi city ride touring amadi minor off-road thauba ngaba Scram Chamri ga nifu haina mingthonba bike ama Enfield West ki Singjamai chinga mathak Chongtham lekai da leiba Sanamahi Motors ta launch Toukhre. Bike launch tawbagi thoramda Impact TV gi editor in chief Yumnam Rupachandra yauna Royal Enfield gi pothok pamzaba amadi company asigi mahal kaya gi bike thawbasing su sarukyakhi. Ngasidagi phangba hauraba Royal Enfield Scram 440 asigi ex showroom price asi lupa lakh aniga lising nipandagi hauri loinana trial amadi force haina makhal ani khaidokli CC 443 oiriba bike asi kg chamaga maudra taruk lumi thauna full tank ta liter taramanga chali Hana gear manga oirambadagi gear tarukta hengalaklaba bike asida petrol liter amana kilometer kun manga dagi kuntra fawgi changda thauba yari. Bike asi switchable ABS soiri ground clearance na 200 mm ni amadi seat height na 795 mm oiri. Electronic fuel injection oibaga loinana full LED headlamp amadi electric start oibagi mathakta chahi ohumgi engine warranty supiri. Scram 440 asi leiba matamda financing gi option su leibaga loinana helmet, keychain amadi fuel su gift oina pibagi offer su leiri. Sanamahi Motors ki proprietor Wangkai Mayum Khomba Maitei na Fongdorapada Scram 440 asi city amadi off-road animak yabana riders singna yamna pamnaba gari ama oigani. Masina gari asigi unique selling point oigani hairi. Ngasi launch tawriba gari se koigi Scram anoba haitare ko 440cc Royal Enfield gi anoba market offering adugi ngasi je launch tawjabani hanagi su launch tawroba gari ni hanagi kano makhada laiba koigi Scram mana hanagi 410cc gi upgrade tawba gari ni 440cc se adamagi basic hairagadi masi off road on road animak loina thawyaba aina city da thawger su yaba aduga aina off road ta chatker su yaba adugi build tawroba adugi magi features myam semba gari haitare ko aduna magi unique USP haitare sigi gari sigi